Mõiste Siimosol võtab klaas kokku kõik süsteemid, mis on mõeldud masina optimeerimiseks. Meie Siimos traktorid suudavad täna kasutajat õigete otsuste langetamisel aidata. Balastimisel ja rehvirõhu määramisel, aga ka traktori ja haakerista häälestamisel. Küsimus on vaid selles, mida see kõik ühele kogenud traktorijuhile annab. Seda tahame me koos Saksamaa põllumajandusliiduga DLG-ga välja selgitada. Minu nimi on Tom Seier. Ma olen ettevõtte Klaas traktorite valdkonna turundusjuht. Me tahame siin koos DLG-ga tõestada, et Siimos on kasutajale toeks. Selleks oleme kohale kutsunud kliente üle kogu Euroopa. Ja DLG osaleb selle testi läbiviimisel sõltumatu kontrollasutusena. Testi jaoks oleme kahele klaastraktorile paigaldanud mõõtetehnika. Proovisõidu ajal dokumenteerime pinnase niiskust ja mõõdame töösügavust ja hindame pinnase töötlemise seadmete töökvaliteeti. Testi käigus võrdleme kütusekulu liitrites hektari kohta mitmel proovitükil, ühel korral Siimose kasutamisega ja ühel korral ilma selleta. Meie üleskutsele Siimos duellis osalemiseks reageerisid mitmed praktikud, kes olid nõus neid tingimusi täitma. Kokku osales DLG-ga läbi viidavas võrdlustestis 10 osalejat 4 Euroopa riigist. Ma olen selles suhtes veel suhteliselt kahtlev, et Klaas Siimose süsteem suudab minu kogemusest üle olla. Olen põnevil, kuidas Siimose võrdlus välja kukub. Ma loodan, et suudan süsteemil ära teha. Ma ütleksin juba praegu, et jah, ma suudan seda. Ma ei suuda seda ette kujutada. Ma arvan küll, et olen selles programmis parem. Testi alguseks võis iga osaleja oma traktorist ja kultivaatorist koosneva töötehnika oma äranägemise järgi ette valmistada. Eesmärgiks oli võimalikult efektiivne töö. Iga töösügavus oli ette antud. Seejuures oli kohe näha, et meie testijad on tõelised profid ning nad tahtsid Siimosest igal juhul paremad olla. DLG registreerib sõitud ajal andmeid. Nende hulka kuuluvad kütusekulu ja pindala jõudlus, aga ka tööolud ja töökvaliteet. Meil on nüüd olemas kontrollparameetrid, nagu kütusekulu liitrites hektari kohta, ilma Siimoseta. Järgmiseks sõidavad kõik katsetajad Siimosega ja me kogume neid samu kontrollparameetreid. Testi teine osa on Siimose etteaste. Osalejad sõidavad süsteemi eelseadistuste ja optimiseerimisdialoogiga. Siin võis olulist vahet märgata küll. Mootori pöörlemiskiiruse vähendamise osas igal juhul. Selle puhul oli tunda küll, mida elektroonika suudab. Oli huvitav, et nii põhilistel asjadel nagu mootori pöörlemiskiiruse vähendamine, balastimine ja rehvirõhk avaldab töökvaliteedile ja ka masina kütusekulule nii suurt mõju. Sellest süsteemist oli lihtne aru saada. See andis ka juhul, kui sa sellest päriselt aru ei saanud hea taustateadmise, et kui mõistad, miks ta nüüd seda või teist muuta tahab. Isenesest oli kõik väga intuitiivne. Ma pean ütlema, et me harmoneerusime selle süsteemiga väga ilusasti. Jah, süsteem on hea. Arvestades seadistusi, mida ma täna hommikul valisin, olen ma nüüd pärast seda, kui ma Siimost kasutasin, veendunud, et Siimos oli efektiivsem kui minu seadistused. See on Klaas traktorite ja kogu põllumajanduse tuleviku jaoks tõeline toote uuendus. Katseinsener Georg Schuchmann ja Klaas turundusjuht Tom Seier toovad osalejate tehnikaalase kvalifikatsiooni ja isikliku ettevalmistuse veel kord positiivses mõttes esile. Jah, meie DLG-st oleme testi kulgemisega väga rahul. Olime kaasanud väga kogenud talunikud ja oleme nüüd väga põnevil, millised on hinnangud ja tulemused. 3-päevane testimine on nüüd läbi. Kõik osalejad olid end väga hästi ettevalmistanud, nii et Siimosel oli tõeliselt suur väljakutse. Pärast DLG lõpliku kontrolli omistatakse Siimosele esimene traktorite juhi abisüsteemi sertifikaat. DLG annab Siimosele kui esimesele traktorite juhi abisüsteemile, mis suudab tõsta traktori kogu efektiivsust märgise DLG poolt tunnustatud. Tähelepanu keskpunktis olid seejuures kütusekulu pindala kohta ja pindala jõudlus.
ning seda kõike võimalikult konstantse töökvaliteediga. Ükski osaleja ei suutnud säästa rohkem kui Siimos. Testi käigus mõõdeti 16,8% väiksem kütusekulu. Seejuures suutsid peaaegu kõik osalejad suurendada oma pindala jõudlust. VLG registreeris potentsiaali, mis oli kuni 16,3% kõrgema pindala jõudlusega. Meie testis osalejad olid ühed parimad traktorijuhid, keda me teame. Aga ka kõige paremat saab juhiabisüsteem aidata, saavutamaks optimaalset tulemust pikkadel tööpäevadel. Siimose traktorijuhid on võitmatud.